يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. Di dalam setiap diri manusia itu ada satu syaitan. Dan satu syaitan yang ada dalam diri kita ini, apabila kita bukakan pintunya, dia akan mengundang syaitan-syaitan lain sehingga kita menjadi syaitan saikungan. Bila kita bukakan pintunya, bebawaan inya lawan kawan-kawannya, sehingga mata kita ada syaitannya, telinga kita ada syaitannya, mulut kita ada syaitannya, tangan kita ada syaitannya, semuaan tubuh kita diisi oleh syaitan. Kalau kita buka pintu syaitan. Para ulama as-salikin menjelaskan apa itu pintu-pintu syaitan, sehingga syaitan bisa masuk kepada kita lewat pintu itu. Dengan kita mengetahui pintu-pintu syaitan dalam diri kita ini, maka kita bisa waspada untuk selalu menjaga, mengunci atau menutup pintu itu, agar jangan sampai syaitan yang sudah bertunggu dalam diri kita ini besaruan kawan-kawannya. Pertama, kata para ulama, adalah pintu syaitan itu al-ghadabu, marah. Di saat kita marah, berarti kita membuka pintu syaitan. Syaitan akan masuk kepada kita lewat pintu ghadab, marah. Nah, kita lihat di orang marah. Mun kita kada suah marah, mun kita suah marah, ingatakan kita suah marah macam apa. Kada tahu kuitan, kada tahu paguruan, kada tahu orang tuha, kada tahu siapa jua pun, kalau kita marah, nah, tidak ada orang yang terhormat di hadapan orang yang marah. Kenapa? Karena dirinya sudah dipenuhi oleh syaitan. Al-ghadab pertama adalah marah. Nah, oleh karena itu banyak di dalam Al-Quran maupun hadis yang mengutamakan tentang kazmul ghaiz, mengendalikan marah, menahan marah. Nah, bila kita marah, kita disuruh untuk berduduk. Andai kata waktu marah tadi kita berdiri. Andai kata kada mampu, bawa barabah. Andai kata kada mampu, bawa baudu. Agar menurunkan marah. Al-ghadab. Jadi kita ingat, bila mana kita marah, kita dimasuki oleh syaitan. Yang kedua pintu syaitan adalah al-hasad, iri dengki. Kalau kita sudah dengki kepada seseorang, kita buka pintu ngarannya untuk kedatangan syaitan-syaitan. Kenapa sebabnya? Karena orang yang dengki itu bisa menggibah terhadap orang yang didengkinya. Bisa memfitnah kepada orang yang didengkinya. Bahkan bisa membunuh kepada orang yang didengkinya. Kenapa? Karena dia telah membuka syaitan masuk ke dalam dirinya. Kabil dengan Habil membunuh kakak dengan adik. Kenapa? Karena dengki bahwa adiknya mendapat satu kenikmatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di saat kita sakit hati apabila saudara kita mendapat nikmat, di saat kita sakit hati kalau saudara kita mendapat kelapangan dari Allah, berarti kita membuka diri untuk dimasuki syaitan. Jadi satu hasad di dalam diri kita akan banyak menimbulkan maksiat-maksiat yang lainnya. Makanya ada hadis yang mengatakan, yang artinya bahwa dengki itu adalah membakar kebaikan kita sebagaimana membakarnya api akan kayu yang kering. Dengan sebab hasad, kita menggibah orang yang kita dengki. Dengan gibah, amal ibadah kita ditolak oleh Allah. Yang ketiga, pintu syaitan itu akan terbuka apabila kita hubbut tazayyun, suka berhias. Orang ini katuju baaksi, baik bini-bini atau laki-laki. Bila dalam diri kita ada katuju berhias, berarti kita membuka pintu syaitan. Laki-laki memakai amas. Kenapa sebabnya? Katuju baaksi. Rambut nang putih disamir jadi hirang. Kenapa? Katuju baaksi. Bulu mata nang kada lantik dilantiki. Kenapa? Katuju baaksi. Kaning nang ada dihapus diulah lawan pulpen baasa. Kenapa? Karena katuju baaksi. Nah, samuaan itu adalah maksiat-maksiat yang didatangkan oleh syaitan nang masuk ke dalam diri kita. Akibat asal muasalnya dia masuk kepada kita liwat pintu hubbut tazayyun, suka berhias itu. Yang keempat adalah tama. Tama. Di saat kita tama, kita akan menjelma jadi syaitan. Kita akan menjelma menjadi syaitan. Orang yang tama ini orang yang kada merasa cukup dengan yang ada. Akibatnya tama apa? Bisa mencuntan, bisa merampok, bisa mangakat tanah orang, bisa meambil hak orang lain, bisa kada membayar zakat. Karena apa? Karena merasa nang ada ini belum cukup. Papalingan dari kanaah. Yang kelima, pintu syaitan yang ada pada diri kita adalah al-ajalah, bersegera, baancap-ancap. Di saat kita melakukan apapun, bila katuju baancap-ancap, katuju balakas-lakas, itu adalah syaitan. Orang baudu balakas-lakas, akhirnya kada liput napa nang dibasuh. Orang sambahyang balakas-lakas, akibatnya kadada lagi tumakninahnya, Fatihahnya tagumpal-gumpal. Orang puasa balakas-lakas buka, beluman lagi magrib, buka jua sudah. Nah, al-ajalah. Di mana kita handak lakas, di situ ada syaitan masuk ke dalam diri kita. Yang keenam, al-bukhul, kikir. Orang kikir, orang yang dipenuhi syaitan. Ketujuh, ad-dirham wad dananir, duit paling banyak syaitannya. Nah, begitu kita suka dengan duit, kita membuka pintu syaitan. Duit nang halal, duit nang kada halal, duit nang jalan mana, asal itu duit diambil. Nah, ini adalah pintu syaitan. Yang kedelapan, ta'atuz zaujah. Taat, tunduk, dan patuh kepada istri. Napa jar bini? Jar bini ka hulu, ka hulu. Jar bini ka hilir, ka hilir. Jadi syaitan baikungan. Kanapa? Begitu dia taat dengan istrinya, dia membuka dirinya seluas-luasnya untuk dimasuki syaitan. Ta'atuz zaujah. Al-Imam Al-Hasanul Basri mengatakan, "Wallahi ma asbaha rajulun yuti'u imra'atahu fima tahwa illa kabbahullah finnar." Demi Allah, bersumpah Hasanul Basri, demi Allah, tidaklah seorang laki-laki itu mentaati istrinya pada tiap-tiap yang dikehendaki istrinya, melainkan dia masuk ke dalam neraka. Kenapa sebabnya? Karena bini-bini itu mereka diberi Allah akal lebih kurang daripada laki-laki. Mestinya laki-laki yang menjadi pemimpin, laki-laki yang jadi ikutan, karena akalnya lebih sempurna daripada bini-bini. Ditabalik, nah, nang akal sempurna, akal lebih banyak, tunduk kepada orang yang nafsunya lebih banyak. Di saat kita sami'na inggih lawan bini, di situ ada syaitan yang masuk ke dalam diri kita. Ingat kisah Bal'am bin Ba'ura, aulia Allah sangat besar di masanya. Dia terjerumus sehingga mati dalam keadaan su'ul khatimah. Kenapa sebabnya? Karena taat dengan istrinya. Karena patuh dengan istrinya. Aulia, apalagi nang kada aulia taat lawan bini. Orang wali yang besar, tapi karena dia selalu taat kepada bininya, akhirnya su'ul khatimah. Apalagi jaba, pedagang, awam, taat dengan bini. Binian jangan tersinggung lah ini nah. Jangan sarik bebinian ini, supaya baik artinya. Kenapa sebabnya? Karena kata Rasulullah sudah mengatakan bahwa perempuan itu adalah mabkhalah. Perempuan ini bikin bakhil laki-laki. Kebanyakannya artinya, bukan semuaan kada. Nabi bicara yang kebanyakannya. Umumnya perempuan tuh bikin kikir. Jarang ada perempuan yang mewakaf sejuta, jarang. Walaupun saling sugihan orangnya. Jarang, kenapa? Kebanyakan kikir. Umumnya. Kalau laki-laki ini taat kepada istrinya, berarti laki-laki itu sudah membuka dirinya dimasuki oleh syaitan tadi. Ta'atuz zaujah. Yang kesembilan, ilmu hakikah. Ilmu hakikat ini banyak syaitannya. Begitu kita belajar ilmu hakikat, padahal kita belum sampai saatnya, ilmu syaitan yang kita dapatkan. Ilmu syaitan yang kita dapatkan. Jadi di sekeliling ilmu-ilmu hakikat itu banyak syaitannya. Dia selalu menarik manusia yang belum sampai kepada kedudukannya untuk belajar ilmu hakikat, agar kada sembahyang lagi, agar kada puasa lagi, agar segala ampun urang ya ampun seorang. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi kalau kita hendak selamat daripada berbagai macam godaan syaitan, kita mesti menutup pintu-pintu syaitan yang ada di dalam diri kita. Bila kita buka, maka kita akan kewalahan menghadapi syaitan-syaitan itu. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, "Wa may yakuni syaitanu lahu qarina fasa'a qarina." Surat An-Nisa 38. Barang siapa adalah syaitan itu kawannya, maka itulah sejahat-jahat kawan. Kalau kita membuka pintu, berarti kita siap dikawani syaitan. Barang siapa syaitan itu kawannya, maka dia sejahat-jahat kawan.